Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Kajian khusus, artinyo kajian khusus Zulhijjah. Kemarin sudah kito baco. Apo yang kito baco kemarin? Yaitunyo tentang keistimewaan puaso-puaso Zulhijjah. Kini apo yang ka kito kaji lai ko? Puncak haji. Puncak haji tu, rahasio kebesaran haji, sah ndak sahnyo haji itu terletak daripado Arafah. Wukuf di Arafah. Ko ibu haji, pak haji banyak tibo kini, ya. Di urang wukuf tu kini. Hari ini urang wukuf. Kacik Uni, kacik Etek, kacik Ande, wukuf tu manga, ngapain? Wukuf adalah diam, berhenti, tetap di Padang Arafah. Padang Laweh, ha? Padang Laweh deh pulo. Padang Laweh di Tiku talatak deh. Awak Padang Arafah, Padang Laweh deh pulo. Ampia nah Pai Haji tu ka Tiku. Oh, tangah padang nan luas. Itu mukasuik kiro. Cuma ko Padang Laweh. Titikai je deh, ngai. Padang Arafah, Padang Laweh. Macam mah awak sorang ni nampak. Tibo di nan sabana. Lah damam. Oh. Lah baliek. Dengan damam ko diliek, lah cegak. Inna safa wal marwata min sya'airillah. Sesungguhnyo Safa dan Marwah itu, antaro Safa dan Marwah, sa'i, itu adalah sabagian daripado syair Allah. Syair artinyo adalah syair. Itunyo syiar. Atau bisa jadi dikatokan salah satu peraturan. Nah, itulah nan mantap bana tu lah. Syair tu, syariat tu artinyo peraturan Allah. Berarti juga wajib. Wukuf wajib, tahalul wajib. Oh, apa ini namanya? Sa'i antara Safa dan Marwah babaliak-baliak, yaitu tujuah kali jugo wajib kalau dalam berhaji dan umrah. Kalau ndak dibuek do sa'i, ndak dibuek do wukuf, ndak dibuek do bacukur atau tahalul, ndak dibuek do niat, ndak dibuek do ihram, maka haji anda tidak betul, umrah tidak diterima, uang habis, haji tidak betul, uang juga habis. Ah, tu jadi lai tu, mako banyak urang yang tagilo-gilo ingin ke Baitullah, tapi banyak sangaik urang nan gilo pulang di Baitullah. Batambah dalang baliak di Makkah. Batambah basimpurehan bantuak. Batambah karuik kaniangnyo 17 lai. Pai ka Makkah patang ko 12 karuik kaniangnyo. Pulang di Makkah 32 karuik. Eh? Aia putiah habih. Oh, pitih habih, oh lah. Nyo payah mancari pitih sore. Iyo tu ndeh, tanyo, dicaliak awak kan batanyo tu ka urang nan patuik nyo nyo. Misalnyo kalau ajo ekonomi jo lamah, ndak ka mungkin lah ambo barajo ka Makkah, tu mungkin macam-macam lah. Tapi kalau ibu-ibu lah mampu nan ambo caliak, pensiunan lah manimo, apak lah maningga, anak lah tamaik sekolah, oh, galeh masih lancar, kontrakan masih manarimo, kan biaso disabuik dek gurunyo, dek ungkunyo. Oh, Bu, Uni, kalau ambo caliak Uni lah patuik mah, pailah ka Baitullah lai. Ha. Kan ndak mungkin lo urang bakarajo manjek upah, mamanjek jariang, jo mamanjek jariang, jo mamanjek baruak ka disuruah ka Makkah. Karajo mamanjek jariang jo baruak. Apo nan bagalan? Oh, ni nan salah sangenek tu bapareso. Nan elok sabanyak lah sajam jan tadi elok je, aniang je. Ah, tibo salah sanek awak batuntuik nah. Lai ka mungkin gati karajo mamanjek jariang jo mamanjekan baruak ka ateh jariang. Ah, tu disuruah dek awak ka Makkah. Lai ka mungkin gati tu? Tu ndak mungkin tu, wah, bapak. Tu mancumeeh, ni wah namonyo. Ah, kecek jawab bagi nan lah mampu tu. Pailah lai jo. Pailah lai, Pak. Ah, kecek. Ah, itulah dek tongkok, lu nado je panggilan ni raso je dah. Ah, sia urang nan ka mamanggia ang ka Makkah? Cang bagalek urang dah. Lu lahia lai, lah dipanggia dek Tuhan dalam Quran. Ah, kecek Tuhan dalam Quran tu, "Wahai sagalo urang yang beriman, hajjul bait, aw i'tamara, hajilah engkau ka Baitullah atau berumrah." Hajjul, haji, Au i'tamara, haji atau umrah. Nah, baa kok dibuek atau, baa kok ndak wa umrata? Kan au sinan tu. Au i'tamara, mau kalimah mah. Ah, kalau kami suruah, tulun ibu kami, kami kaji kaedah. Baa kok ndak wa wal umrata? Buliah mau hajja wal umrata, buliah mah. Tapi dia dipakai kalimat itu au i'tamara. Supayo apo tu? Supayo haji dan umrah samo-samo levelnyo membesarkan atau menghabiskan. Ndak ado pahalo ka Makkah tu sangaik Allah tu, Bu, kecuali hanya sia talok tu kato. Ah, dikecek nyo dapek panggilan ni. Ai, ko bantuak e pulang di Makkah. Pulang di Makkah. Di Makkah tu apa? Berihram. Arti ihram tu, Pak? Apo arti ihram? Haram apo arti e? Haram arti tu, Pak? Ndak buliah. Oh, bersilahkan dia pula. Babaliak-baliak aja dia. Awak Padang Arafah, inyo ndak Padang Laweh dia pula. Padang Laweh di Tiku talatak kampuang ambo, ndak di Piaman kota ko dah. Cibangih urang carito Indra Catri je. Tu kampuang Indra Catri tu. Indra Catri tu bupati atau presiden Agam. Ah, tu yo Padang Laweh tau dek tu. Kalau awak di siko ko, sia gubernur awak siko, bupati awak siko tu, tu Jenius Umar. Ah, tu kalau siko presiden awak. Awak kini presiden sorang-sorang, awak otonom kini mah. Ah, ambo ingin ibu ya, kalau kito mancaliak urang pulang di Baitullah batambah manjadi cingkahak, ambo pingin indak nak ka Makkah, tapi lebih baik. Itu yang ambo inginkan. Itu urang yang berguru. Ah, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man la syaikhuhu, fa syaikhuhu syaiton." Barang siapo yang tidak ado baguru, ndak ado nan diikuik e, ndak ado nan dicontoh e, ndak ado nan didanga e, mako nan didanga e adolah kecek hati e atau kecek setan. Tu mako urang mambuek apo nan takana dek e, gini, gini. Caliak ajo kini ko karajo urang. Kalau baguru ko ado tanyo dek awak. Ko, awak, alah ko, alah ko ngku ah. Baa tu ngku ah. Kadang dijanjian ni laki Kamih tu. Ari Kamih lah den tanyo ka ngku. Kiro lah basobok jo ngku ndak takana dek tu lah. Alah, ilah, di ko ndak takana mananyo ka ngku tu di ko doh. Apo nak ngku tanyoan? Ampulai den kalah duo di ko baa caro eh. Tanyo ka ngku tu. Ah, baa caro kalau ampulai awak lah duo? Kalau ampulai awak lah duo, nan nomor duo batal. Ah, tu caro eh. Ya, ndak sah. Masa ampulai ko bersih ko ciek buliah je. Nan nomor duo tu namonyo bazina. Ma mukasuik tu ngku, kini ko awak bacarai. Kiro carai ko lun sah lai lah. Magucil je bunyi. Atau lah jatuah na talak eh, tapi lun cukuik idah eh 3 bulan 10 hari. Bilo anda nikah dalam idah, hukum nikah anda batal. Kalau nikah batal, maka yang terjadi perzinahan antara urang ndak suami isteri tu. Idah tu bara? 3 kuru atau 3 bulan 10 hari. Ampulai manjatuahan talak tanggal 1. Tanggal 1 bulan katibo nikah ndak sah. Aruih nikah tanggal di ateh tanggal 10 bulan katibo. Ah, baru 3 bulan 10 hari. 3 bulan, sabulan, 2 bulan, 3 bulan, tambah 10 hari. Ah, baru sah nikah. Ah, tu tanyo ngku, jan dilulua je. Ko indak laki ditingga ne, anyo balaki je lai di anu, dipagai. Jo urang ni eh. Ndak tantu dah awak tu lah. Jan di Piaman. Di Piaman den gunda je. Cimalu kampuang awak je namonyo. Bueklah karajo nan buek, tapi jan di kampuang den. Ah, tu paralu tu je. 40 rumah dari rumah awak ka muko ka balakang, ambo patang ko tu di Rawang tu, gabu, anu, di ambo pindah dah lai. Nyo taso tapanggang lah awak deh kalau urang maksiat tu. Ko awak tingga siko, ko bazina sampiang ko misalnyo, eh, contoh. Awak aso ka tapanggang deh tu. Tu hebatnyo ibu yang berhormat. Lah, ulang baliak kaji. Kaji awak tadi tentang apo tadi kaji awak tadi? Tentang haji dan umrah. Kini khususnyo hari Arafah. Bisuak kini kito lah berpuasa. Sia nan puaso 9 hari, cubo tunjuak tangan. Mulai 1 sampai 9 ini. Ande, coba motivasi untuk anda yang cegak-cegak, saudara lah. Ko kan cegak-cegak kuaik-kuaik, ko gadang bagai kuaik, matah lo liak. Matah rancak mudo. Kalah dek urang tuo, buruak nan lah bungkuak, nan lah sakik. Ndak malu awak di adokan ka Tuhan tu, jo? Kaki bakaluak. Ziarah pai lu tu. Ko bisuak urang ka Aceh lah, ka pai lu, ka Aceh. Diduduan nan gaek ko di nomor 2 di balakang sopir, dakek WC. Eh, kalau tu Makkah Madinah tu WC nak balakang, nak bawah tatangah. Dakek pintu ka bawah tu, sia nak ka Makkah, nak ka umrah. WC nak balakang tu, Tin. Pintu tangah tu, di bawah jenjang tu, anu, WC. Mako nan datakan kalau ka sungai kan bisa mauluan kaki aja kini. Wak ziarah ka Aceh antara dua. Kalau tidak libur Desember, kito nanti ka Aceh, yaitunyo libur Juli. Ha, libur Juli tu naik kelas 15 hari. Lah bapantau ka pendidikan tu, dinas pendidikan. Ha, kalau bisuak ko libur urang, libur semesternyo, Pak. Hanyo 7 hari libur urang, ya, Bu, ya? Ha, ambo tahu lah, ambo tanyo ka urang dinas tu. Sabab awak ndak muah doh beko jamaah sadang sakolah sagalo macam. Dan nyo guru ge banyak pai. Pegawai ge nan mangaji tu. Ha, tu nyo sakolah tu ndak mungkin ka ditingga saminggu doh. Kurang gaji. Lah, ambo inginkan kambali kapado persoalan inti kita. Banyak urang yang gilo nan ndak pai ka Makkah. Tapi banyak lo urang nan sangaik banyak gilo sangaik, tambah gilo pulang di Makkah. Ah, masalah iko, niaik salah. Nyo lah badoso, nyo lah banyak salah, nyo sagalo macam. Niaik pai ka Makkah, mapuihan doso e. Manangih-nangih di muko Ka'bah, basungkua-sungkua di muko Hajar Aswad tu neh. Mararau-rarau nampak dek ambo sinan tu. Ambo ndak ado mararau doh. Ambo mararau, ambo, Bapak Ibu, menetes air mata waktu memandang makam. Assalamualaika ya Rasulullah. Sampai kini bilo mambaco, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar." Bilo mambaco itu, nan tabayang dek ambo antaro Makkah dan Madinah. Sabab ambo antaro Makkah jo Madinah, ambo yang mamimpin umat untuak mambaco itu sasamo. Menetes air mato jamaah, Ibu. Subhanallah, kato ambo. Walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Kalau dengan hati yang tanang dan jiwa yang taduah dan makrifat yang sampai kapado Allah, ndak ado dek ibu nan ka ndak rareh dek tu. Baitu indah dan sejuknyo manusia bilo berhubungan dengan la ilaha. Ha, ini satu kalimah besar. Namonyo dalam Quran tu ghiras surga. Ghiras ko tanam tinaman. Ado pala awak 4 etar, tapi ndak ado tanaman di ateh doh. Samo je awak jo urang ndak bapalak je. Urang ndak bapalak, ndak basawah, ado mamanen sabik padi e. Ado sabik sawah e dah lah. Pi lai nah sawah awak 5 etar, tapi ndak ado awak tanam padi doh. Satolok je, Bik. Ha. Nah, ulang baliak. Jadi, Nur Sanak, kini ari ka-9 bagi urang Rabaiyah, ulang baliak. Dan hari salapan bagi urang Tauri, urang Khamsiah. Urang Khamsiah ko urang nan bilangan limo. Arti kato di hari Kamih mukasuik e mulai maitong e. Ditambah uruih bulan dengan uruih tahun di bulan di hari Kamih. Apo uruih bulan Zulhijjah ko, Tuangku? Apo uruih tahun bulan kini ko, Tuangku? Ditambahan. Bara jumlah e misalnyo, Tuangku? Jumlah e misalnyo salapan. Kamih, Jamaik, Satu, Akaik, Sinayan, Salasa, Gabaa, Kamih sahari bulan. Kamih, Kamih, salapan. Jamaik, sambilan. Satu, 10. Tu mako urang bilangan Khamsiah hari Satu sumbayang e. Urang bulan Rabaiyah ndak. Urang Rabaiyah nyo lapan jo, uruih tahun jo bulan samo je. Cuma mambilangan mulai ari Gabaa, Gabaa, salapan, Kamih, Arafah kini ko. Ah, negara bilangan ka Rabaiyah. Tu mako kini ari Arafah negara internasional, negara Indonesia, Menteri Agama. Awak di siko juo itu bilangan awak, nampak dek ambo. Kalau Muhammad Arif, kalau ambo, ambo bilang ambo Khamsiah, masih seperti ulaan. Kalau siko Tuangku, dulu seperti ulaan, kini sudah dahulu, yaitu sahari. Nurul Yakin masih Khamsiah. Takkan pernah berubah. Asa takana guru, asa takana jaso guru, ndak akan berani seorang murid merubahnya. Baa kok bisa berubah siko tu? Karano ndak ado yang akan memimpin tentang ini. Ndak ado guru lai. Kan kini lo baru awak wirik baru, baru ko nitin. Alah 5 tahun awak wirik siko. Satahun je lah cukuik dari tu. Nah, alhamdulillah, mau caliak ande-ande masih bersemangat, semangat kuat, karano kaji ko lah lamo bana. Awak lah lupo ayan karajiah, awak lah lupo ayan sabitah, awak lah lupo uji am, awak lah lupo uji muhad, awak lah lupo sipaik ma'ani nan tujuah, kito lah lupo sipaik 20, kito lah lupo tubuah nyawa sipaik wujud. Maka kini ambo japuik kambali, pi khusus sia nan namuah jago sabuah. Urang nan palalok jam 9 jago, ndak ka dapek-dapek ngaji jo ambo. Baa ngaji jago jam 9, awak lah pulang. Nitilah masalah ko, urang 40 tu, tu. Iyo, nyo buliah jago lah, awak lah sadang ngaji. Awak ngaji dikit jam satangah, jam 6 nyo. Jam 5 sampai jam 6 sudah subuah. Kalau lambek tu malah labiahan saketek, lah jam 6 ayo lah. Ha, tingga saparampek jam lainnya sudah lah. Alhamdulillah. Ambo pingin, Ibu, ambo pingin ibaraik urang mambali baju baliak, baju ko balakek anek eh. Lai pernah awak mambali baju? Lai awak lakekan? Lai sanang ati malakekan eh? Ambo sabuik yang patang ko poso Zulhijjah lah poso awak. Kini poso Arafah. Alhamdulillah, 80% lah poso lo kini. Sanang bana ati. Ambo dapek pi, Bu. Dapek pi ambo. Ambo kan lah poso lo ko, ah. Etek kan lah poso lo ko, ah. Tapi ambo banyak dapek. Seluruh nan puaso nan ambo suruah tu ambo dapek fee dari Allah Taala. Jadi ndak urang bisnis dapek fee dah. Kebaikan pakai fee lo tangko. Tu mako dari kata buya awak tu dapek tambah lamo tambah mulia. Tambah lamo jo maningga tambah mulia jo, eh. Nabi Muhammad tu tambah lamo maningga tambah dakek raso, eh. Ndak tambah jauah ke dah. Kalau urang ni ndak ado pakai saham, lupo si ayah cano ko sajo. Nyo ado dalam saham, fee ndak ado ni, mau tambah jauah lah maningga, lupo urang nyo lai. Kalau si Burhanuddin ndak, tambah lamo tambah dikenal. Lah 400 tahun maningga tu ko. Tahun 1111 maningga. Kini ko 1440 bara? 41 duo. 41, ah, barati lah 100, ampek 300 tahun labiah maningga, eh. Ah, masih batambah dakek jo masyarakat. Batua, tambah banyak urang mangenal, eh. Dulu jo alun lahia ado tahu awak si Burhanuddin? Oi, ma dulu awak lahia baru si Burhanuddin? Dulunyo, sabalun awak lahia lah tahu awak jo nyo? Lahia kini lah tahu awak jo nyo? Lah kan? Ah, batambah jo cucu-cucu awak, batambah jo banyak urang nan tahu jo nyo. Ah, tu pahalo kalian lah. Hikmah, eh. Nah, kita kembali ke persoalan intinya, hijjul baiti, yaitu haji ka Baitullah. Haji itu artinyo perjuangan. Masalah poso dianggap selesai, Bu, ya. Kan lah kito amalkan, ko. Poso Arafah, pahalo lah ambo sabuik minggu dulu. Pahalo ko mukasuiknyo ndak upah, yaitunyo fadilah hasilnya. Tu ketika Allah yang mengurus. Awak ndak mengharapkan itu. Yang mengharapkan rida Allah Subhanahu. Nah, ketika tujuan kini kito, kito bisuak akan mancaliak urang mamutiah kapalo di pasa, pulang di Makkah. Kecuali tahun kini. Tahun kini tak ada perubahan. Ndak ado urang nan haji satu pun di tahun ini orang Indonesia. Tidak ada. Eh? Sia? Wak Indonesia juo Malaysia kecek. Padang Arafah cek wak, tangah padang kecek. Padang Arafah cek wak. Oh, padang laweh. Masya Allah. Disabuik dek awak, ndak ado urang Indonesia, ado urang Malaysia, kato. Ah, hati-hati, Ibu. Kalau hanya untuk malakekan kupiah putiah, ka mambali gamis putiah, banyak manjua tu di Kota Pariaman. Banyak urang manjua di Kota Pariaman di toko, oh, urang Rawang tu nan paliang gadang toko di pasa tu, Haji Isman dan Asmimar. Ha, tu kan toko besar tu, kami bababe ke sarawangan ni bababe ke tu. Kalau ke ambo jo pakai nakal tu, ko bisuak dicaliak di YouTube satangah nanti ko masuak toko H dan, ado, R dan R. Y, R, R dan Y, R Y. Ha, kalau promosi tu, maka banyak urang nonton YouTube nanti tu. Promo tu mah, pai Kota Pariaman lah dicari kadai R dan Y. Apo tadi tu? Rosman dan Yasnimar. Ha, pasu banyak bayarnyo tu, kalau di YouTuber. Ah, kini banyak jualan perlengkapan haji umpamo. Banyak sangaik. Balilah ka situ, ndak 40 jutaan ado. Paling agak 300 ribu salasai mah. Motor lah banyak mah. Ah, tapi balik bayar umrah, balik haji. Rukun haji yang pertama itu berihram atau berniat ihram. Arti ihram apo tadi, Ndeh? Managah. Yes. Kok diagak gapo tadi tu? Atau baik lah. Astagfirullah Rabb. Ya, astagfirullah minal khata. Astagfirullah Rabbal. Astagfirullah minal khataya. Sip. Nyo kato, kalau gak tasalah awak capek pulang. Jan guno tambah salah jauah. Awak lah salah, awak ka pai ka santok, kiro madok awak ingkin capek babaliak. Awak lah tahu maso awak, jan taruih. Lah jalan nyo ka santok ingkin tu, dek, ingkin jalan, eh. Balari, eh, ingkin. Oi, nak ingkin, uyuang, lari, eh. Baganti, sadari diri, kembali kapado pangka jalan, sasek di ujuang jalan, kembali ka pangka jalan. Alhamdulillahirabbil. Artinyo maharamkan sagalo nan dilarang oleh Allah. Dilarang mancabuik rambuik. Manggaruik je dilarang. Dak manggaruik je dilarang doh. Jatuah rambuik je nan dilarang. Dak manggaruik je dilarang doh. Dek digaruik jatuah, dak kapalo je doh. Sagalo badan ko babulu. Dak kapalo je babulu, cuma ditabaan Tuhan dakek kapalo. Dakek siko ditabaan Tuhan lo. Di ari-ari ditabaan Tuhan lo. Kok ditabaan dek Tuhan sado alah bulu awak, bantuak baruak awak bantuak. Ndak picayo, bibia je ni ndak tumbuah. Bibia ado bulu, ndak ado. Ah, di siko ni, siko tabaan. Bantuak urang hutan bantuak. Ah, barajo mujua awak ka Tuhan tu. Salasai lo atur dek Tuhan. Nah, salah kamari tabah. Salah kamari tabah. Di ari-ari tabah. Di kaki, kaki laki-laki agak tabah. Di dado agak babulu tabah. Ah, tapi di muko barasiah. Cubo tumbuah bulu siko manjigagau, ka suko dah kata lo sagalo lai kata. Kama niti ne la ilah niko, babulu muko e sarolah, eh. Gigih aja dia nak tumbuah bulu nyo ko je. Kok tumbuah lo bulu di gigih, ndak jadi makan dah. Bawa makan lah babulu tu. Ah, tu jelewek wak sudahnyo tu. Ah, tu kasantiangan Tuhan tu. Ado di gigih Tuhan produk aktif, otomatis yang model ko ndak muah panjang bulu doh. Ado salah kami panjang bulu. Ado produk. Ndak pandai urang buek produk, produk, produk itu. Ndak bisa ado tu urang buek dah. Urang bisa menikmati produk-produk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, jadi, nan dimukasuik dengan haji berjuang. Berjuang melaksanakan rukun haji, artinyo berjuang melaksanakan perintah dan larangan la ilaha illallah. Ado di tagak di tunggu. Kalau lah bapakaian ihram, ndak buliah mangarek kuku, ndak buliah mangawik jangek jatuah bulu, ndak buliah berkecek-kecek yang lara, kecuali labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Baa ka pai jo ambo ka Makkah sadolah ko? Ambo gratisan ongkos sadolah, eh. Ambo talok mambayia ongkos sadolah ko. Kini wak pai dah buliah dah. Oh, kini batetele. Tu dek a nyo nan jaleh awak pai ka Makkah. Mangapa niang nan awak tu caro yang penting. Kini gratis. Kumpua KTP jo KK. Bilo ungku pai, kami pai. Cubo uji Tuhan tu, bisa ndak dek Tuhan bagiah awak rajaki. Kok iyo engkau Tuhan, den nan ndak ka Makkah. Cubo uji, ko KTP jo KK ambo tu angku, ambo ka pai ka Makkah. Ma pitih-pitih ndak ado kini doh angku. Den cubo telepon anak den nan di Malaysia dulu. Ha, ko jar. Kironyo anak awak di Malaysia tu patang ko sabansaik-bansaik, baru mulai tarangai induak ka Makkah, baru dapek borong kan. Ha. Tu Tuhan kehebatannyo. Ambo masuakan anak ambo pondok pesantren sorang. 280 juta kurang 02. Iyo, kalau kini 30 juta, 3 juta tu, setoran, eh. Pertamo, eh. Urang masuak pesantren 15 juta, 9 juta, 10 juta. Karena guno dek tu kebanggaan. Tibo di lapau den 15 masuak anak urang. Ha. Nan dibangga dek urang masuak ai banyak. Kalau ambo ndak babanggaan itu doh. Pulang anak ambo 2 bulan bisa dinyo mambaco makna Quran. Satahun, 10 barih tafsir Jalalain. Target 2 tahun, pasti salaman satangah. 3 tahun, sasumun kaji indak tu. Cubo gandingkan dengan anak-anak Sumatera Barat. Satahun, 2 tahun di pondok pesantren, bisa menggali Al-Quran. Uji kehebatan pondok pesantren Nurul Yakin dan pondok pesantren yang lain-lainnya. Taujinyo. Sia nan manaiakkan namo Padang Pariaman dalam MTQ, Nurul Yakin. Sia dalam bakitab gundul, Nurul Yakin. Ko tuangku peserta. Ambo bangga, ambo. Ambo ndak bangga gai anak ambo kayo doh. Ambo ndak bangga, tapi banggalah anak anda bilo beramal yang soleh. Ah, tanyo ambo sabuah pesantren ni, Bu. Lai duha tadi, nak? Kadang malu ambo nanyo, ambo ndak ado duha doh. Malu den. Lai tahajud malam, nak? Tahajud taruih nyo, Buya. Kami dijagokan dek pembina jam 3.30, Buya. Sudah mandi, kami bertahajud dan berzikir sampai mangapa, sampai sumbayang, deh, kalah den dek anak den. Amuah lah awak jadi pakiah raso baliak. Tapi urang rumah tingga tu lo salah. Awak lah lasuah lo baumah ko taraso dek awak kini ko. Iyo, ko pai awak bajadi pakiah, dek tu tingga je bini. Ai, ko lo nan dipikia dek awak. Agak baparang raso. Ah, kecek nan tuo-tuo iyo nyo nak. Kalau lah bini yuang ndak ado, cek lah dari yuang. Sekolah ndak ado, mangaji ndak ado, ndak ado, cek lah. Nan takana mangajoan bini nyo leh. Mangajoan ko makasuik mausahoan, eh. Ah, siang je dia. Inyo ka kida tu capek bana. Mangajoan pangado je. Mangarajoan ko mausahoan. Ah, ndak mangarati. Yes. Nah, apa itu tangko doa yang terbanyak dibaco di Baitullah? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ulang dulu ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Artinya apa? Kito maminta ka Allah supayo di dunia berbahagia dengan kebaikan, di akhirat juga berbahagia dengan Allah Subhanahu. Nah, intinya haji adalah berjuang manjauhi sagalo larangan dan berjuang mengerjakan semua perintah. Tapi kiro baliak di Makkah batambah cingkah urang. Baburu, eh. Anjiang diri, eh, 13 ikua pagi. Kama ji anjiang ko? Atau di ma anjiang, Haji? Nyo sak bacangkuak namo ko jo karajo awak tu, ndak ado. Kalau urang mamanjek kambiang, urang baruak namo, eh. Atau urang tukang baruak. Urang tukang panjek, buruak bunyi. Malah urang tukang panjek, ah, buruak bunyi kan. Tapi ma nyo urang baruak, anda baa bana dah. Mukasuik urang tukang karajoan. Karajoan kambiang, karajoan baruak, apo tu deh? Apo je? Atau ke den lo badoa deh? Pak, baruak, Pak, awak caliak, eh. Pak, baruak, Pak, pi awak caliak, eh. Ke awak dicubo deh kepandaian. Ambo maoh aja sakali kini tu je. Sudah ko jan diulang jo ni. Iyo, awak majan kecek awak pulo. Wadai managahan. Samo lo jo gaek tu ni. Nyo duduak ado gadih ado babi. Induak eh. Induak eh. Oh iyo, oh iyo, iyo, maaf, lupo tu. Nyo nak maji eh. Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu aja, apa aji, semuanya, dunsanak yang hadir, khususnyo masyarakat Sungai Sirah yang yakin dan taat mengikuti pengajian rutin Kamis pagi, kini khusus hari Arafah, kita membahas tentang hikmah haji dan umrah. Ah, hikmah itu. Hikmahnyo adalah kita tanggakan sagalo pakaian. Ndak boleh tu umrah. Haji lah pakai, haji mah. Sagalo pakaian tanggaan. Hihi, baa bantuak itu, Len. Kalau singgung tu je kaji baa bantuak itu. Sagalo pakaian, Tuan yang jawab. Sagalo pakaian, gilo bantuak. Tuka dengan nan barasiah. Ndak buliah bajaik, ndak buliah basaku, ndak buliah sagalo macam. Duo lai. Ambo masih ingek, sia takana deh. Ha, ini dia. Eh? Ndak model ko doh. Model ko talampau dado anu hati. Model ko, ndak? Iyo, Pak Ji. Salah kama buka, Pak Ji? Kita kana, Pak Ji. Ha. Salah ko tu, salah kalau model ko. Sababnyo tangan nan diangkek ndak kida doh, nan diangkek tangan suok. Ah, tu mangko lakek umrah tu model ko. Haji pakaian ihram model ko. Ah, jalan malawan arah jam. Ka situ. Kalau jam kan kami, lampu hijau, lampu merah kan kami putar deh. Kalau jam ka situ. Kalau jam ka sini, awak ka situ, malawan. Labbaik Allahumma labbaik. Tibo di lampu, tibo awak di Hijir, tibo awak di Hijir Aswad, saluruah Hijir Aswad, di ma pun awak badiri, pi saluruah Hijir Aswad. Bismillahi Allahu Akbar. Kalau ampia awak situ dicium jo iduang awak. Kalau jauah awak diisyaratkan ini ya. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Kau indak kan indak gadih? Wah. Paja tele. Ndak tele pulang di Makkah lah. Biaso eh, ka bajarah. Subalah kini kana gadih juo neh. Ka urang matah tu. Kau dah mabuih. Ndak tantu deh, den arti tu doh. Kek paja tu nah tanyoan. Andai ingin tahu je empat. Arati itu nyo lah tuo, arati itu lo ditanyoan. Ma den tahu. Ambo nan tahu, ibu, itunyo ka Hajar Aswad dek ndak bisa mancium. Ambo alhamdulillah haji umrah yang pertama dapek duo kali mancium Aswad. Patang ko sakalinyo deh. Ya. Mantap, kenapa ambo lagi muda? Ko angke-angke andai, ko mati tapijak nyo. Sah tapijak nyo. Ambo ye tabayang ni, kupiah ambo ko jatuah, ha, diambiak ni dek urang. Takana dek ambo, ai ko lah. Kalau urang suko manolong, awak ditolong urang. Iyo, sudah ko pai liak samo-samo. Kalau kini bisa mah, sabab kini ko langang inan. Iyo lah. Lah. Astagfirullahalazim. Capek-capek ka jalan pun lagi tunggu, tunggu. Lagi tunggu, lagi tunggu. Alah, mati lampu ke di bumi. Ko si bino di baliak lampu, ndak mati ko. Ndak sakiringan dah baliak, ah. Ko lampu nu dah. Mati lampu. Lah, ibu-ibu yang berhormati, musibah tibo di awak, kaji sadang asik, lampu mati. Kan sadang asik lah, sadang rancak bana, lampu mati. Lah, jadi hikmah kito urang haji dan urang umrah. Apo hikmah urang haji dan umrah tu, Ngku? Hikmahnyo lah mananggakan sagalo sipaik-sipaik keduniawian. Ha, tu. Urang babaju rancak dunia kan? Iyo dek dunia kan? Babuek gigi paga dek dunia, babuek jam dek dunia, babuek sagalo macam dek dunia. Mati liak. Baa ko babuek tu Ngku, karano ingin dunia, tibo di Baitullah tanggaan sagalo pakaian. Hikmahnyo apa? Hikmahnyo tanggakan sagalo sipaik-sipaik keduniawian awak. Babaliak awak di Makkah, ndak lobo lai doh. Ndak bingik lai doh. Mancaliak urang dapek tigo, awak ndak dapek, ndak baa lai doh. Kok indak, urang dapek tigo, nyo lah limo dapek, dia bakandak je lah di urang lai tu. Iyo, bingik rancak bingik urang. Aduh, lah, apo lah urang eko yo. Talok tu Ngku, insya Allah. Tapi yo, mulai dari awal mendaftar, lah dibarasiahan diri untuak mancari reda Allah Subhanahu. Ha, ini hikmah, Bapak Ibu. Banyak hikmah yang lain kan kita bahas minggu depan, minggu depannya. Itu baru hikmah ihram baru. Alun hikmah tawaf sakaliling Ka'bah tujuah kali. Apa itu tawaf tujuah kali? Sudah tawaf sa'i antara Safa dan Marwah. Sudah sa'i mangalai. Wukuf. Capek nak wukuf itu. Melontar jumrah. Sudah tu Wukuf, sudah wukuf, tahallul. Ah, susun je lah nan ma nan lah pai ka Makkah. Ambo dek alun pai ka Makkah lai. Kadang ndak batua susunan nyo, minta maaf. Kadang nyo kalau lah dijejak tu dek awak mah, ndak muah lupo lah. Tapi kalau alun dijejak, kadang diapa di buku je bunyi ndak muah takana. Jadi apo ni ndak ado dalam umrah, ndak ado dalam umrah wukuf dan melontar jumrah. Tu ndak ado dalam umrah tu. Ndak masuak wajib umrah tu, tu. Wukuf dan malontar jumrah, ciek, wukuf, ciek. Itu nan duo tu indak ado wakatu umrah. Ha, itulah keistimewaan haji. Kalau haji ado malempar jumrah, ado lo yaitunyo maukuf di Padang Arafah bisuak ka sumbayang rayo haji. Ndak ado urang kini ari Makkah kosong. Urang di Padang Arafah ndak buliah. Manga kini ko? Mungkin urang manukar kiswah pakaian, pakaian Ka'bah. Sabab urang bisuak ka sumbayang. Ha, ini. Jadi, hikmah haji yang pertamo, mananggakan sagalo sipaik-sipaik keduniaan. Sipaik lobo, sipaik baruak tadi. Baruak ko santiang lo nan ko mah. Kalau malah bae mamacian tali diambiak je, tapi cubo awak dicibuak ni, wak. Lamo tantu urang deh. Ah, ndak tuan ni nampak doh. Den banjunan ang ko tu, cubo. Ndak tahu nan Tuanku Bandaro Sati Muhammad Arif, ya deh. Awak pado di Ngango tu diminta kan nomor HP awak, bagian je ka baruak tu nyo tu. Pado awak di Ngango, ungku di Ngango, nomor HP mu, bagian je. Karano baruak ko ndak tantu nan ungku deh. Ndak tantu nan labai, ndak tantu nan camaik, ndak tantu nan niniak mamak. Kalau nan baruak tetap di Ngango aja awaknyo. Lai ngarti awak kasih dah? Astagfirullahalazim, mantap. Ah, tu dibuangan sipaik tu. Baruak ko nan terkenal dinyo lobo. Di tangan, di muncuangan lah kecek wak. Tangan dah kaki dah. Abah sipatu jaguang kalau. Ha, ko dapek dikapik, dikapik lo ciek bana. Alah. Ha, nan di muncuang siko batua lah siko. Aduh, urang ko yo, yo lah baruak urang. Sia lah ko? Di sampiang rumah urang nak makan. Umah tirih, kalamik, ndak ado simin, ndak ado lampu, ndak ado. Inyo umah batingkek mewah. Istrinyo cantik, ndak sakali lah nyo babaso, gulai nan karasan nyo ndak pernah dianta den. Cubolah. Hudah bagalek dicampakan e sadonyo gulai. Agiahlah kami-kami pakiah ko dek. Kami ndak lomoh mamintak, ndak tahu lah. Kok diagiah kami tarimo. Kami walaupun bansaik gini, Buya, tapi ndak pun ndak mamintak. Mamakiah ndak mamintak. Mamakiah cuma mauji urang kampuang. "Assalamualaikum." Ndak mintak. Ndak. Ndak ado kami mintak lah. Cuma mandoakan urang, "Assalamualaikum." Kan mandoa tu lah. Ndak, awalnya, dek kami lah, kami mandoakan, ada hati, ini adalah santri, ini adalah orang menuntut ilmu, karena anda punya hati, anda kasih bareh sate. Ndak dikasih kami, ndak ado memberontak dah. Kadang minta maaf ni kali ni, maaf lu pakiah. Nah, mano tinggi pangkek urang minta maaf pado urang nan magiah maaf, cubolah. Jan main-main awak jo pakiah. Kami ko urang pakiah bukan sembarangan. Pengemis bukan kami itu. Kalau pengemis, cuma itu nan diagok dek siang malam ni. Kalau kami ndak Kamih Jumaik, kalau dong pakiah ndak Kamih gitu, ndak Jumaik, jan diagiah-agiah. Tu nan pengemis. Kalau kami mamakiah hanyo hari Kamis dan Jumat, karano itu hari libur pondok. Hari Akaik ndak libur kami lebih, Bu. Ko semua pakiah, oh, pengemis, wah. Bukan. Tolong ariak ciek, sia mangecek pakiah pengemis. Ndak. Pakiah tu hanyo mandoakan urang kampuang. Kalau urang kampuang tu punyo hati, diagiah sadakah. Lai paham awak tu? Ah, sudah tu gadang dapek dek awak pado dek pakiah tu mah. Nan dapek dek bagi apo nyo ko? Bareh sate. Nan dapek dek awak, ajarakallahu fima a'taita. Nan bagihan tu. Wa barakallahu fima abqaita. Nan tingga di rumah awak tu. Nan diagihan, diagiah pahalo dek Allah. Nan tingga diberkati oleh Allah. Cubo ndak diagiah dek awak, ado dapek doa tu dek awak. Pakiah aja dah dapat doa tu tu. Ndeh par deh tu. Ajarakallahu fima a'taita, wa barakallahu fima abqaita, wa ja'alallahu laka tahu. Pek ndeh tu. Tahu ndak dapek ndeh tu. Ambo nyo suruh tu apa lo, sabab kami pakiah. Doa muluik, doa salamaik, doa kubua dapek lah. Nan dapek doa manimo. Urang ka basadakah ka awak, sahari jo mangaji kalau sadakah urang nan mantan tu ni. Bara banyak tu sanak mantan ka surau tu, basadakah tu surang awak. Ha, tu itu dapek. Lah, jadi, hikmah pakaian ihram tadi mananggakan sipaik-sipaik kebinatangan atau sipaik-sipaik Duniawian. Kalau lah tangga sipaik keduniawian, wah, tingga sipaik ukhrawi, tingga sipaik agama, sifat-sifat orang Islamiah, sifat-sifat akhlakul karimah, sifat-sifat yang dicontohkan oleh Rasulil Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena waktu yang misah kito, hanyo satu rukun yang kito bahas kini. Insya Allah bulan minggu-minggu depan, salamo rayo haji, kito akan bahas rukun-rukun ini dengan baik dan akan kito aplikasikan dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Peringatan dan pemberitahuan ke ibu-ibu, apak-apak yang hadir, bahwa pengajian bulanan kita hari Rabu depan setelah salat jam 11 pagi sampai selesai zuhur. Bagi yang bakurah baru, agak capek. Bagi yang lah bakurah, tamaikan, usahoan tamaik. Yang indak tamaik, tetap sajo maulang sakali sabu. Dari takana dek, Pak. Bilo hari isuak gabaa kami jamaik? Hari apo? Hari gabaa atau hari Rabu. Ha, jadi ingek-ingek, ambo sampaian, jan sampai batikai. Kok dapek semuanya sama nek etek. Lah paham maksudnyo tu? Jan sampai awak berbeda-beda. Kau lah biek, kau alun, kau lah kurah, kau lah alun. Jan sampai model tu. Kok dapek kito samo-samo berilmu, samo-samo ado nan ka dipacik arek, ganggam taguah, siang dipakalang, dipatungkek, malam dipakalang. Baru kito mancapai bahagia salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Peringatan ambo, jan sampai gilo baliak di Makkah jo dunia. Ka pai ka Makkah, gilo. Pulang di Makkah, jan batambah gilo. Sedemikian sajo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.